Nanti besok itu mah gede juga loh. Enggak macam dengan pastinya kayak assassin gitu. Masih sudah kan ya. Ayo tak boleh. Ini kostum kayak gini, Bu. Sama kostumnya kita, Kak. Dari harga 10.000 ada kostum Korea juga. Itu fotonya di mana? Itu di ruangan itu, Bang. Sama juga Kak ya, kostumnya bisa tapi yang sini si abang. Belum. Ada skobib. Dah. Cek foto aja sembarang. Foto aja sembarang. Ini Kak, fotonya sama Dapat Kak foto. Kameramen.
tutup namanya situ. Teh, jalannya jangan dari situ teh, dari sini. Ya nak, mau yang mana? Itu tokonya. Berapa bajunya? Terus ke bawah-bawah sana teh terus. Hah? Ya udah bela. Maksudnya nggak bayar bilang, cuma ngisi buku tamu aja bayar sukarela.